Halo, selamat malam. Ini Eko? Iya, batul. Ini sapa e? Se lupa suara ini? Angel? Apa kabar, Eko? Beta bae. Ada apa se telpon tenga malam bagini? Cuma mo bilang, kalo beso sore seng sibuk, datang beta acara. Nikah? Ko su tau? Angel e, la kalo mantan telpon tenga malam setelah sekian lama, itu cuma karna ada dua hal. Satu, karna su putus la mo curhat atau minta bale. Deng dua, karna mo undang par acara nikah. Oh, oke, besok datang e. Barang, untung apa beta hadir? Setidaknya, se bisa lia orang yang pernah se kasi harapan par nikah, su bisa wujudkan akang deng orang laeng, dan se bisa blajar par lebih menghargai kesabaran dan perasaan orang laeng. Itu saja. Fix, beta hadir. Slamat, Angel. Beta cuma minta satu. Apa? Kalo beta gagal jadi cincing di ale jari eso hari, tolong biarkan beta jadi kalung di ale hati biar cuma sahari. Dangke, Eko. Dangke banya pernah jadi sumbu di beta pung palita, pernah jadi rindu di beta pung galisa. Beta doakan se bisa dapa wanita yang bisa menerima se pung derita dan mau hidup dalam se pung cita-cita.